Komisaun Reguladora Arte Marsiais tinan ne'e sei kontinua elabora pakote lejizlasaun ne'ebé mak tinan kotuk seidauk remata, inklui atividade seluk ne'ebé KRAM tau ona iha planu asaun anuál. Atividade ka planu atividade Komisaun Reguladora Arte Marsiais 2022, tuir planu asaun anuál 2022 ne'ebé aprezenta ba Sekretaria de Estadu Juventude e Desportu i lori ona ba Parlamentu Nasionál iha fulan tinan kotuk, hetan ona aprovasaun ho nia atribuisaun orsamentu hamutuk 212 mil dólar amerikanu ba atividade sira ne'ebé maka mensiona iha planu asaun anuál. Primeiru, sei kontinuasaun nafatin ba polítika elaborasaun pakote lejizlasaun ne'ebé tinan kotuk la remata. Iha tinan ida-ne'e, mais ou menus iha fulan oin mai, fulan Marsu oin mai, bele iha ona dekretu, esbosu dekretu governu, dekretu-lei ida kona-ba kontra ordenasaun nian, hodi bele aprezenta ona iha Konsellu Ministru.